Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal na'ud lan becik bali sapa ingsun ilal kalami maring bicara ma'al mani'ina ing dalem sertane pira-pira wong kang nyegah ziaratahu ing ziarah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fanaqulu moko becik ngucap sapa ingsun lau fahimna anan nahya an syaddir rihal fil hadisil madhkur amun fi kulli safarin ila akhirih. Lau fahimna lamun faham sapa kita anan nahya ing sak temene panyegah an syaddir rihali ando saking naleni pira-pira lapaan fil hadisi ing dalem hadis al madhkuri kang wis den tutur apa hadis iku amun kang sumambrah apa nahyu fi kulli safarin ing dalem saben-saben pelungan illa safaro kejaba pelungan ila hadhil masajida maring ikilah pira-pira masjid as-salasati kang telu apa al masajid lalazima moko yektine dadi tetep apa alla yajuza yen to ora wenang lana kedue kita apa as-safaru lelungan fil ardi ing dalem bumi lil i'tibari krana arahe ngalap pepeling wal izzati lan pitutur waqat amara halih teman-teman perintah sapa Rabbuna pangeran kita azza halih maha luhur sapa Rabb wa jalalan maha agung sapa Rabb perintah bihadza sairi klan ikilah tindak perintah fi kitabihi ing dalam kitabe Rabbuna wa harradona lan ngegere sapa Rabbuna ing kita fi ghairi ayatin ing dalam sakliyane sa ayat min kitabihi kang saking pira-pira kitabe Rabbuna. Dalam hal ini Syekh Ali Maksum ini menerangkan bahwasanya kok seandainya pencegahan terhadap bepergian yang termuat dalam hadis yakni la tusyaddur rihal illa ila thalathati masajid itu kok umum dalam setiap perjalanan, dalam setiap bepergian kecuali hanya 3 ke masjid ini, maka nanti akan timbul beberapa kejanggalan. Yakni yang pertama, kejanggalannya adalah kita itu tidak boleh bepergian di semua penjuru dunia ini dengan tujuan untuk mengambil sebuah mauidhah ataupun peringatan. Dan di sisi lain, Allah itu telah memerintah kita untuk bepergian pada permasalahan ini. Dalam beberapa kitab itu banyak sekali disebutkan fi ghairi ayatin, tidak cuma satu ayat saja. Dalam Al-Quran itu disebutkan semisal satu contoh ayat kul siru fil ardi fangzuru kaifa kana aqibatul mujrimin. Siru fil ardi, kita itu diperintahkan untuk berjalan-jalan di muka bumi ini, kemudian kita melihat-lihat tentang bagaimana kondisi ataupun akibat yang dialami oleh orang-orang yang berdosa. Ataupun dalam surat yang lain, ayat yang lain juga diterangkan kul siru fil ardi tsumma nzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Yani lakukanlah perjalanan di muka bumi ini, kemudian lihat-lihatlah bagaimana akibat ataupun kondisi yang dialami oleh orang-orang yang berdusta. Berarti kita itu disuruh oleh Allah untuk berjalan-jalan, untuk melihat tentang kejadian-kejadian umat-umat terdahulu, semisal di Laut Merah, di situ terdapat kejadian yakni Nabi Musa bisa menenggelamkan Fir'aun, ataupun kita melihat tentang adanya situs-situs keislaman yang di situ mengingatkan kita tentang kejadian-kejadian umat terdahulu, sehingga kita bisa mengambil hikmahnya dan tidak melakukan maksiat seperti halnya umat-umat terdahulu. Nah, ini adalah perintah yang terdapat di dalam Al-Quran, dan ini tidak hanya satu ayat saja. Berarti ketika kok hadis la tusyaddur rihal illa ila thalathati masajid ini diarahkan ke hadis yang umum, dalam artian kita tidak boleh melakukan semua perjalanan kecuali hanya ke 3 masjid ini, maka juga akan janggal dengan permasalahan yakni Allah memerintahkan kita untuk berjalan ataupun untuk melakukan perjalanan di muka bumi ini dengan tujuan untuk mengambil sebuah hikmah ataupun mau'idhah
yang telah dialami oleh umat-umat terdahulu sebagai bahan introspeksi atas apa yang kita lakukan. Kemudian kejanggalan yang kedua, wa alla nusafiro lan yen to ora lelungan sapa kita lisilati arhamina krana arahe nepung pira-pira sedulur rahim kita. Idza kanu ing dalem nalikane ana sapa arhamina iku bijihadin tetep ing dalem arah-arah ba'idatin kang adoh apa jihad. Waqad amarona halih teman-teman perintah yang kita sapa rabbuna pangeran kita perintah bihadihi kelawan ikilah silati arhamina wa syaddada lan bangetake sapa rabb alaina ing atase kita fiha ing dalam silati arhamina wa wa'ada lan janji sapa rabb man ing wong yakumu kang jumenengi sapa man biha kelawan silati arhamina ayyasilahu ing yen to nepung sapa rabb ing man wa tawa'ada lan ngancam sapa rabb man ing wong akhalla kang nacatake sapa man biha kelawan silati arhamina ayyaqta'ahu ing yen to megot sapa rabb ing man. Nah ini adalah kejanggalan yang kedua, ketika hadis itu diarahkan tidak boleh bepergian sama sekali kecuali ketiga masjid itu, maka kejanggalan yang kedua yakni semisal kita itu mempunyai sanak saudara yang di situ tempatnya jauh, maka tentunya kita itu juga tidak boleh untuk mengunjunginya. Padahal di sisi lain Allah itu memerintah kepada kita untuk silatul arham, untuk menyambung saudara dengan cara bepergian, walaupun toh di situ tempatnya sangat jauh. Berarti kan akan janggal, akan bertolak belakang antara hadis dan ayat Al-Quran. Kemudian kejanggalan yang ketiga, wa alla nusafira lan yen ora lelungan sapa kita lil jihadi krana arai perang, walitabalighi syariati lan krana nekake syariat, awil qadai utawa mutus perkara bainan nasi ing dalam antaraning manungsa bil adli kelawan adil. Ini kejanggalan yang ketiga, ketika hadis itu diarahkan tidak boleh bepergian sama sekali kecuali ke tiga masjid, maka kejanggalannya yakni kita nanti akan dilarang untuk semisal bepergian dengan tujuan untuk jihad ke lain kota, ke lain daerah, maka di situ juga akan dilarang. Padahal ada beberapa perintah tentang jihad, semisal dalam resolusi jihad yang difatwakan oleh Syekh Hasyim Asy'ari, yakni dalam jarak masafatul qasri ataupun 80 km dari kota Surabaya, maka di situ juga diwajibkan untuk jihad ataupun diwajibkan untuk mempertahankan NKRI. Nah, itu salah satu seperti itu. Maka ketika kok hadis itu diarahkan secara umum, maka di situ juga orang Nganjuk ataupun orang Madiun yang di situ masih dalam kategori masafatul qasri ataupun taruhlah orang-orang Sidoarjo, maka di situ kan juga tidak boleh untuk mempertahankan keberadaan kota Surabaya pada waktu itu. Ataupun dengan contoh yang lain, walitabalighi syariati, ataupun untuk tabligh ataupun untuk menyampaikan syariat, yakni semisal sunan-sunan wali songo dulu yang di situ berasal dari Timur Tengah kemudian jauh-jauh menuju ke Jawa untuk menyampaikan syiar Islam, maka di situ juga akan tidak boleh. Karena apa? Karena mereka perjalanan yang sangat jauh bukan dengan tujuan untuk menuju ke tiga masjid itu. Kemudian yang keempat, kejanggalan yang nomor 4 adalah wa alla yajuza lan yanto ora wenang lana kedue kita apa safarul lelungan lit tijarati krana arahe dagang, wa ilama lan maring barang yuhimmuhum kang mrehatenaken apa ma ing nas min syu'unid dunya bayane pira-pira kebutuhane dunya fi ayyinahiyatin ing dalam endi-endine perjajahan min nawahil ardi kang saking pira-pira perjajahane bumi. Lain ini adalah kejanggalan yang nomor 4, yakni ketika hadis itu dimaknai secara umum, secara mutlak, secara universal, maka tentunya juga kita itu akan dilarang untuk melakukan perjalanan dengan tujuan untuk tijarah ataupun berdagang baik itu ekspor ataupun impor, itu pun juga akan terlarang. Ataupun untuk melakukan perjalanan yang sekira itu adalah ma yuhimmuhum min syu'unid dunya, yakni suatu perkara yang merupakan kebutuhan dunia, semisal untuk berobatlah ataupun untuk kita berkunjung ke Paris untuk
untuk melihat situasi di sana, ataupun kunjungan presiden, ataupun kunjungan perdana menteri ataupun yang lainnya dengan urusan dunia, maka itu pun juga akan terlarang ataupun tercegah. Nah, ini adalah sebuah kejanggalan. Kemudian kejanggalan yang nomor 5, yakni wa alla yushadda lan yanto ora den taleni apa arrihalu pira-pira lapaan ilaihi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayati ing dalam tingkah sugenge Nabi. Fa innal wufuda krana sak temene pira-pira tamu iku kanat ana apa wufud iku tafidu mertamu apa wufud ilaihi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam min anha'il ardi sanging pira-pira perjajahane bumi, musafirina halih kang padha musafir sapa wufud lam yab'athhum halih ora nangekake ing wufud ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ziaratun nabi apa illa hubbu liqaihi kejaba seneng tetemu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ziyaratihi lan ziarah maring Kanjeng Nabi wa tabarruki lan ngala barokah bil wujudi kelan wujud fi hadrati syarifati ing dalem ngersane raudhah kang mulya. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yara mirsani sapa Kanjeng Nabi hadza ing ikilah wufud wa yukirruhu lan netepake sapa Kanjeng Nabi ing hadza bal wa yuharridu balik gegere sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase hadza bima kelawan barang kana kang ana sapa Kanjeng Nabi iku yusibu aweh sapa Kanjeng Nabi bi kelawan ma tilkal wufuda ing mengkono-mengkono tamu minal jawaizi saking pira-pira peparing allati nyatane jawaiz kana kang ana sapa Kanjeng Nabi iku yam nahuhum gawe peparing sapa Kanjeng Nabi biha kelawan allati wa huwa halih utai Kanjeng Nabi al-ana ing dalem saiki fi raudhatihi ing dalem raudhai Kanjeng Nabi asyarifati kang mulya apa raudhah iku misluhu sepadane Kanjeng Nabi wa huwa halih utai Kanjeng Nabi iku hayyun kang isih sugeng sapa Kanjeng Nabi tamaman kelawan sampurna. Nek ngoten fa ziyaratuhu maka utai ziarah ing Kanjeng Nabi al-ana ing dalam saiki iku la takhtalifu ora beda-beda apa ziyaratuhu abadan ing dalam selawase an ziyaratihi sanging ziarah ing Kanjeng Nabi qabla wafatihi ing dalam sadurunge sedone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nabbaha lan ngelekake sapa Kanjeng Nabi huwa tegese Kanjeng Nabi ala dalika ing atase mengkono-mengkono adamul khilaf ni la takhtalifu abadan adamul ikhtilaf fi qaulihi ing dalam dawe Kanjeng Nabi man hajja fazara qabri ba'da wafati faka'annama zarani fi hayati. Man utai sapane wong iku haji sapa man fazara nuli ziarah sapa man qabri ing kuburan ingsun ba'da wafati ing dalem sause wafat ingsun faka'annama zarani maka kaya-kaya sak temene ziarah sapa man ing ingsun fi hayati ing dalem tingkah sugeng ingsun. Ruwahu riwayatake ing hadzal hadis sapa ad-Daraqutni Imam Daraqutni fi sunanihi ing dalem kitab Sunane Daraqutni wal Baihaqi ulan riwayatake sapa Baihaqi wa Ibnu Asakir lan Imam Ibnu Asakir wa Tabrani ulan Imam Tabrani fi mu'jamihi ing dalam kitab Mu'jami Tabrani al-Kabiri kang gedhe apa mu'jam wal ausati lan kang ausat wal ausati lan kang sedengan apa mu'jam kabir lan mu'jam ausat. Ini adalah kejanggalan yang nomor 5 ketika hadis dimaknani secara umum tidak boleh bepergian kecuali ke 3 masjid, maka akan timbul kejanggalan, yakni dulu waktu Nabi Muhammad itu masih hidup ada beberapa tamu yang berasal dari berbagai penjuru dunia yang mengunjungi Nabi. Lah mereka itu tidak berkunjung ke Nabi kecuali adanya rasa cinta bertemu dengan Nabi dan juga ziarah kepada Nabi dan juga mengharapkan keberkahan dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi Muhammad pada saat itu tidak melarangnya. Bahkan Nabi Muhammad itu memberikan hadiah kepada para tamu dengan tujuan supaya mereka itu lebih suka ziarah ke Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti pada waktu itu ziarah ke Nabi Muhammad itu tidak apa-apa. Maka ya tadi makna hadis itu tidak dimaknai dengan umumnya sehingga tidak melebar kemana-mana, yakni pada permasalahan Nabi Muhammad ini menerima tamu dan juga memberikan hadiah kepada tamu. Ini menunjukkan bahwasanya ziarah ataupun berkunjung ke
selain masjid pun itu juga tidak apa-apa, dengan tujuan yakni mereka itu mengharapkan adanya keberkahan dari Nabi. Dan hal ini itu juga sama dalam artian ziarah ke Nabi pada masa masih hidup beliau ataupun sudah wafatnya itu sama saja. Karena apa? Karena ada suatu hadis yang menerangkan man hajja fazara qabri ba'da wafati faka'annama zarani fi hayati. Barang siapa haji kemudian dia itu ziarah ke makamku setelah wafatku, maka seolah-olah dia itu adalah orang yang ziarah kepadaku dalam masa hidupku. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ad-Daruqutni, Imam Baihaqi, Ibnu Asakir, dan Imam At-Tabrani di Mu'jam Kabir dan Mu'jam Awsat. Kemudian kejanggalan yang terakhir yakni yang nomor 6, walazima lan tetep kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono madzkur min luzumi adami jawazil i'tibar apa ayakuna yen to ana sapa ulamaul islami pira-pira ulamae Islam min awwali hadhil ummati saking kawitane ikilah umat ilal yaumi tumeka maring dina saiki iku fi khata'in ing dalam kesalahan adimin kang agung apa khata' haitsu annahum ing dalam sekirane sak temene ulamaul Islam iku yaqiduna bundeli sapa ulamaul Islam fi kutubihim ing dalam pira-pira kitab ulamaul Islam ad-diniyati kang bangsa agama apa kutub bundeli al abwaba ing pira-pira bab wal fusula lan pira-pira fasal yadhkuruna halih kang padha ngelingake sapa ulamaul Islam fiha ing dalam kutub ziaratahu ing ziarah maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa malan barang ya ta'allaku kang persambungan apa ma biha kelawan ziarah min targhibin bayane demenake fiha ing dalam ziarah wa min adabin lan bayane saking tata krama yang bagi kang seyukja apa antura'a yen to den reksa apa adab fil qiyami ing dalam jumenengi biha kelawan ziarah ini. Kemudian kejanggalan yang terakhir, kok seandainya hadis itu dimani secara umum, maka di sini tentunya ulama-ulama Islam mulai dari awal umat sampai saat ini itu dalam keadaan tersesat, dalam keadaan kesalahan. Karena apa? Karena mereka di dalam beberapa kitabnya itu membuat beberapa bab dan juga beberapa pasal yang menerangkan tentang ziarah ke makam Nabi dan juga hal-hal yang berkaitan dengan ziarah, yakni tentang targhibin fiha, yakni ziarah itu adalah perkara yang disukai, kemudian menerangkan juga tentang adab-adab yang dilakukan ketika ziarah kubur. Dan hal itu ketika kok dilarang dalam artian tercegah karena adanya satu hadis tadi, maka ulama itu tentunya dalam kondisi tersesat. Padahal tentunya ulama itu adalah orang yang alim, yang tentunya mereka itu mempunyai kapasitas keilmuan, sehingga dalam menjadikan kitab-kitab mereka dalam bab-bab dan juga fasal-fasal yang menerangkan tentang ziarah itu pun juga berlandaskan pada Al-Quran dan juga hadis serta ijma' dan juga qiyas. Wa ini lan sak temene ingsun bima kelawan barang ahmilu kang gawa sapa ingsun ing ma min laqabi kiai bayane jejuluk kiai iku amuru perintah sapa ingsun wa usyaddidu lan bangetake sapa ingsun fil amri ing dalam perkara kulla mukminin ing saben-saben wong kang iman ayyasyudda ing ento naleni sapa kulla mukmin rihlahu ing lapakane kulla mukmin ila ziaratihi maring ziarah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walahu lan iku tetep keduwe kullu mukmin ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ayyasyudda rihlahu ma utai barang qalahu kang ngendikaake ing ma sapa huwa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatane dawuh nyatane ma manzara qabri wajabat lahu syafaati man utai sapane wong iku ziarah sapa man qabri ing makom ingsun ing pekuburan ingsun wajibat maka wajib lahu kedue man apa syafaati oleh syafaat ingsun. Rawahu riwayatake ing hadal hadis sapa Ad-Daruqutni Imam Daruqutni wal Baihaqi lan Imam Baihaqi wa ghairuhuma lan sakliyane Daruqutni lan Baihaqi. Kemudian ini anjuran dari seseorang yang dijuluki dengan nama kiai, menika Kiai Haji Ali Maksum niki memberikan anjuran dengan sangat kuat
terhadap setiap orang mukmin untuk senantiasa berziarah ke makam Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Karena beliau pun itu menganjurkan dengan demikian kuatnya untuk ziarah, itu pun berlandaskan pada sebuah hadis, yakni man zara qabri wajabat lahu syafaati. Barang siapa yang ziarah ke kuburan saya, ke makam saya, makam Nabi, maka wajib baginya untuk mendapatkan syafaat dariku, syafaat dari Nabi. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Daraqutni dan juga Imam Baihaqi dan selainnya. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, man utahe sapane wong iku jaa teka sapa man ni ing ingsun zairon halih kang ziarah sapa man la yahmiluhu halih orang gelemake ing man apa hajatun hajat illa ziarati kejaba ziarah ing ingsun kana mongko ana iku hakon nyoto apa an akuna yen to ana sapa ingsun lahu maring man iku syafi'an wong kang paring syafaat utawa wong kang nyafaati yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Ini adalah tendensi berikutnya sabda Nabi pula, yakni barang siapa yang mendatangiku seraya dia itu ziarah kepadaku dan tidak ada hajat yang mendorongnya kecuali hanya untuk ziarah ke aku, kecuali hanya ziarah kepadaku, maka hak baginya adalah sebuah kewajiban baginya untuk mendapatkan syafaat dariku pada hari kiamat. Hadis ini rawahu riwayataken hadal hadis sapa at-Tabarani, Imam Tabarani fi Mu'jamil Kabiri ing dalam kitab Mu'jamil Kabir, wa Daraqutni lan Imam Daraqutni fi Amalihi ing dalam kitab Amale Daraqutni, wa Ibnul Mukri lan Imam Ibnu Mukri fi Mu'jamihi ing dalam kitab Mu'jami Ibnu Mukri, wa ghairuhum lan saliyane salasah nggih menika Tabrani, Daraqutni dan Ibnul Mukri. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, man utahe sapane wong iku ziarah sapa man ni ing ingsun muta'ammidan halih kang nyengaja sapa man kana maka ana sapa man iku fi jiwari ing dalem sanding ingsun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Rawahu riwayatake hadal hadis sapa al Uqaliyu, Imam Uqali Abu Ja'far al Uqaliyu bidhammil ain nisbatun ila qabilatih. Nih di dhammah ainnya Uqali wa ghairuhu lan saliyane Imam Uqali. Ini hadis juga yang diriwayatkan oleh Imam Uqali dan selainnya, barang siapa yang ziarah kepadaku seraya dia itu hanya menyengaja untuk ziarah, maka baginya itu akan mendapatkan tempat yang mulia, yakni di sisiku pada hari kiamat. Wa huwa utaima fil hadisil madhkur iku syai'un suci-wici la yasma'uhu kang ora krungu ing syai' sapa mukminun wong mukmin, wa yahda'u lan ora tenang lahu maring mukmin apa balun ati hatta yatasyarrafa sehingga dadi mulya sapa mukmin bil musuli kelawan sowan baina yadaihi ing dalem antarane ngersane Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini beberapa hadis yang telah disebutkan itu akan menjadikan seorang ketika mendengarkan hadis tersebut itu akan gelisah hatinya sampai dia itu bisa sowan, bisa mendatangi ke makam baginda Nabi Agung Shallallahu Alaihi Wasallam. Ilahuna wallahu taala a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.